Perfetto, va bene, va bene, va bene. Va bene, grazie. Ciao, ciao. Devo tornare indietro. Ah, i bambini, sì, sì. Ma, allora, aspetta, andiamo di qua.